Raplamaal toetavad Raplamaa omavalitsuste arengufond, Raplamaa avalitsus ja kohalikud sõbrad, AS Taig, Valtu spordimaja, see ei ole ju Valtu spordimaja, ega ju. Valtu spordimaja, OÜ Varena Grupp ja OÜ, nüüd tuleb selline OÜ, mis on suhteliselt võõrapärane, et kui ma selle nüüd ära ütlen teile, siis korrake kõik järgi, Tardanus. Jätke meelde, OÜ Tardanus. Jätke selle OÜ nimi ka meelde, sellepärast tema on samamoodi toetanud tantsupäeva järjekordselt head. Loe Eesti Päevalehte ja kuula Raadio 2, söö preemia jäätist isuga ja limpsi limpsi mõnuga, reisi Silja Lainiga, papüürusele joonista teeme aplausi kiiresti. Meil on niimoodi, et me käime läbi võimalikult palju erinevaid kohtasid, nii suuri kui väikesi. Ja ma esitan teile nüüd ühe väite ja te kinnitage seda aplausiga, kui see on õige. Et Rapla, vähem mulle öeldi nii ennem kui me siia oma selle koolitantsu kontsert etendustega jõudsime, et Rapla on üks, mitte üks, vaid ta on kõige ilusam väike linn, mis üldse Eestis on. Ja meil on hea meel, et nii palju inimesi neid täna vaatab. Esimesena vanuseklassis 1-3 astub teie ette ei keegi muu kui Netra ja tants. Tantsime!
Rapla Vesiroosi gümnaasium ja nende tants Vabanemine. Seega võite oma toolide peal kaasa hüpata ja keegi muu kui Netra. Nüüd aga aps või siis apes, asus teie ette ilmselt ikkagi aps ja nende tants. Thank you.
ja teie ette astub siis 4-6 klass show ja nad on selles vanusastmes ainuke show number. Teie ette astub Metra ja Move On. Take it.
The Night astub teie ette Dream On. Tantsuga kolm küsimärki või üks suur küsimus ja keegi muu kui Nestra. Tantsuga Superstars, Seeri Mulli.
Thank you.
sure got the voice to make your booty go. Take that, rewind it back. Ludacris got the flow to make your booty go. Take that, rewind it back. Lil Jon got the beat to make your booty go. Thank you.
Thank you.
iga üks on iseenda võitja, 7-9 show ja teie ees on ekraan. Ja for you, 10-12 show ja Stronger than you.
nüüd aga showtantsu kategoorias viimane number 10-12 kategoorias cheerleader Stack ja teie ees on Netra. Fire!
parim suurgrupid on Eal, Säinud olete Viktor Kaal!
Suur tänu!